No tere, ma pole jälle nii ammu midagi filminud. Sorry, aga nüüd ma mõtlesin, et ma parandan seda viga. Tulin praegu töö juurde. Teen ühe töö. Enne setin enda juukseid veits, kuna lähen pärast Rainiga tootefotosid tegema. Aga esmaspäeval me lähme reisile. Seega, seal ma kavatsen küll aktiivsem olla kui praegu siin Eestis olles, kus ma ei suuda ennast väga üldse kokku võtta, sest esiteks on suht palju tööd kogu aeg. Ja teiseks, ütlen ausalt, et nii kui see sügis hakkas, mul on selline motivatsioonikriis, see selleks. Igatahes, mõne päeva pärast me läheme reisile. Tänased plaanid on sellised, et pärast tööd me lähme Rainiga, teeme mõned tootepildid, siis on meil täna õhtul Raini vanaema juures õhtusöök, kuna me lähme reisile seekord koos Raini perega, ehk siis meid on seitsmekesti. Siis ongi nii, et me lähme täna õhtul Raini vanaema juurde õhtus sööma, sest Raini väikevennal on sünnipäev sellel ajal, kui me reisil oleme. Me lähme reisile kuuks ajaks seekord. Aga ma ei hakka praegu rääkima, kuhu me lähme. Seda ma teen sellest eraldi vlogi, et seda siis näete hiljem. Siis teen ennast korda ja siis näitan teile oma tänast päeva veel. Teen teile väikse update'i ka meie elukoha pealt. Ühesõnaga, nüüd lähmegi reisile, siis pärast reisi tuleme novembri keskpaigast tagasi. Tegelikult ma pean vaatama, kuhu ma edasi tööle saan. Ma ei saa siin päris juuksuritööd ka teha, kuna siin ei ole kraanikaussi ja kõike sellist on ju. Et siis reisilt tagasi tulles tegelikult meil on suht selline, et kus me kolime, mis meist saab, et kuna Rainil on oma tööasju lihtsam Tallinnas teha, siis ja kuna mul tegelikult ei ole otseselt mingit salongi kohta ka Rakveres, kuhu minna, siis on tegelikult suht tõenäoline, et me kolime Tallinnasse tagasi ja ma ilmselt pean töö pärast hakkama sõitma natuke. Aga sellest pole midagi, mul lihtsalt on vaja leida endale Rakveres koht, kus töötada ja Tallinnas koht, kus töötada. Seega ma mingi hetk hakkan saatma kirju küsima, kes mida otsib, kas tahab mind endale juuksuriks võtta salongi kuskile. Et vaatame, mis sellest saab. Ja tuleb hakata siis korterit ka otsima. Aga ühesõnaga tuleb leida korter endale elamiseks ja koht, kus töötada. Aga täna ma siis panen kliendi jaoks ka asjad valmis, hakkan tööd tegema ja siis suundume juba Raini juurde stuudiosse. Nii, ma sain just oma kliendiga valmis ja mul meenus, et mul on varbaküüned varbimata. Ja kuna me teeme spordiriietes siis tootepilte, siis on ilmselge see, et mul jäävad ka jalad sinna peale. Seega ma pean ruttu enne pildistamist veel poest läbi käima, mingi küünelaki ostma. Ja mulle jääb tee peale Maxima ja siin Rakveres on see nii-öelda mini-Maxima. Seega ma loodan, et ma leian mingi normaalse küünelaki sealt, kui seal üldse on. Ei tea, loodame, et miskit on. Ja siis hakkame pildistama Rainiga. Raini see stuudiokontor, mis iganes, on suht siin lähedal, seega ma lähen jala mingi 3 mintsa sinna. Nagu ma kahtlustasin, siis Maximas polnud mitte ühtegi küünelakki. Mitte ühtegi. Jooksen ruttu teise poodi. Loodan, et seal on. Ma nüüd jõudsin Raini juurde. Ma sain mingisuguse küünelakki, aga see valik on väga kõva, sest see Selver pannakse ehituseks vist kinni ja see olid kõik asjad juba kokku korjatud, nii et midagi ma vähemalt sain. See oli varem nihekontor.
ütleb Rainel oma tootepilte siin. Hello! Pildid on tehtud ja nüüd mul on 2 pakki vaja ära võtta automaadist ja siis lähme juba Raini vanaema. Jõuame natuke varem kohale. Ma pean seal keldris mingid asjad võtma, mis on vaja reisile kaasa võtta. Saan teile ka näidata, mis pakkides on. Ja. Three houses. Mingi kreemikese. Igasõnaga, seal on mingi messi nädalas, ma tellisin igast staffi. Töö jaoks lakike, küüneviil, puuder siis otsa ja värv. Ma näitan seda ka. Ma mõtlesin, et ostan reisile mingi meigikoti ja käisin magamiseks üksikesed. Ma võtsin mingi kleidikese ka, ma ei tea, kas see kõlbab nagu kanda ka sõna rohkem nagu üüselt. Ja ma pärast proovin. Siis Google set. Ai, tegelikult. Miks ma üldse tellisin? Meigikott, tahtsin läbipaistvat seda meigikotti, kuhu asjad sisse panna. Sellised ostud siis. Teate, ma leidsin pakist veel, mul tuli meelde, et ma tellisin sellised küüned ka veel. Kusjuures need on ka need kleebitavad küüned, mis kunagi hullult teemas olid ja nüüd müüakse igal pool jälle neil ja ma olen igalt poolt proovinud neid erinevaid, millised need kõige paremini vastu peavad. Ma tellisin siin seest ka, ma ei tea, see pakk oli mingi euro vist. Oi, igatahes, ma ei tea, kas siit on näha, aga on veits sädelevad. Igatahes ma proovin need ka ära. Need, mis on praegu, on Trade House'ist tellitud mega head. Mul üle nädala aja juba peal olnud ja püsivad mega hästi. Nii et saab neid ka proovida. Vahepeal on uus päev kätte jõudnud. Eile siis istusimegi õhtul Raini vanaema juures, sõime kõhud täis ja nii see õhtu läks. Täna tuleb jälle selline veits kiirem päev. Ma lähen nüüd hommikul lasen ripsmed korda teha, siis pärast seda ma lähen korraks tööle, siis ma käin kosmeetiku juures, pärast seda lähen jälle tööle, nii et tuleb selline veits kiirem päev. Õnneks tuli päike välja, hommikul oli nii külm, et isegi autoaknad olid jääs juba. Vahepeal on päev nii kiirelt mööda läinud, et ma ei jõudnud mitte midagi rohkemat filmida. Ma käisin kosmeetikul ära. Me oleme terve nädala sellised mingid olmeteemasid ajanud, suvilat, koristanud. Siis ma käisingi täna Taarat ära viimas. Ühesõnaga selline ettevalmistus reisile minemiseks. Mul nägu suht nagu täpiline veel. Ma sain oma ripsmed, näo, kõik sain korda. Lisan descriptionisse ka, kelle juures ma siin Rakveres käin. Mõlemad on mega toredad ja soovitan kõigile. Aga täna nüüd teen veel 2 klienti. Homme ülehomme tulevad ka sellised suht kiired tööpäevad. Pühapäev on selline päev, kus ma peaks pakkima, esmaspäev lähmegi juba ära. Meil on siin märkamatult juba pühapäev kätte jõudnud. Tulime eile õhtul suvilasse, tegime veel viimase sauna ja nüüd pakime siin asju, sest suveasjad on meil kõik ju siin. Ja selline pardak on siin praegu. Ma laotasin kõik asjad, mis mul vähegi võiks vaja minna siia ja siis peaks kõik need sinna kohvrisse saama. Rain on vist, ma ei teagi, oled lõpetanud või? Jaa.
aga mul jah, mõtlesin, jalanõud on kõik musta värvi, et nad kõigega sobiks. See on mul paar pidulikumat kleidikest. Siis see mütsike, mis ma tellisin, lühkareid. Ma proovisin läbi, mida mul reaalselt vaja läheb ja siis jõudsin järeldusele, et äkki neid. Aga ilmselge on see, et ma vist kõiki asju kindlalt ei kanna seal, nii nagu tavaliselt. Aga jah, ma võtan suure kohvri. Ma loodan, et see täis ei saa, seega saab koha pealt veel osta mingeid asju, kui tahad, siis mahuvad ilusti ära. Ja ma tegin käsipagassi või selle, mis käsipagassi läheb, selle koti tühjaks. Ja panen mõned lühikesed riided sinna ka, et kui peaks juhtuma, et ala kohver kaob ära, et siis on mul mingi varuvariant vähemalt olemas. Läheb pakkimiseks, üldse ei viitsi pakkida. Aga me oleme täna öösel siis Raini vanemate juurde, sest et esmaspäeva hommikul me stardime kõik siis lennujaama poole koos. Vahepealne update, olen asjad kokku saanud. Homme või täna õhtul ilmselt isegi teen nendest karvadest endale mingid patsi, et saaks mitu päeva käia. Siis see on käsipagas, ega siin eriti asju ei ole. Ja siin siis väiksed mingid ravimid. Siis ma võtsin saapad. Mulle meeldib hullult kõik kottidesse panna, et mul pärast on nagu lihtsam aru saada, mis siin on ja mis siin ei ole. Siin on sellised meigiasjad ja vitamiinid, siis küüneasjad ja jalatsid, kotid, bikiinid. Siis siinpool on riided, samamoodi. Ma panin kokku spordiasjad, lühkarid, topid, T-särgid ja siis siin on igast pesuasjad ja siis paar pikka pluusiga. Nüüd Rainike tassib juba asju välja, siis saame asjadega ühele poole. Ma ise panin ka suht samad riided, millega ma lähen, et mul oleks mugav. Ma veel ei tea, kas ma jätan need teksad või siis panen retuusid jalga, siis paistab homme. Ja juuksed siis teen õhtul või homme hommikul korda. Suundumegi Rakveresse siit suvilast ja siis nii ongi. Jõudsime nüüd Raini vanemate juurde. Võtsime mingid kotid tuppa. Rain tellis süüa endale ja siis ma olen ikkagi korralik maa. See on Tatra putru, mis mul kaasas on. Me käisime just poes ka ja ostsime endale mõne banaani ja paar batooni ka kaasa. Et siis oleks kogu aeg midagi võtta, kui kõht tühjaks läheb. Sest lend on ülipikk, me jõuame alles, millal me kohale jõuame. Homme hakkame lõunal sõitma, me jõuame 19. alles kohale. Et meil on jah suht pikad need ümberistumised. Paras selline möll 7 nagu, aga pole hullu. Tagasitulek oli palju mõistlikumate nende ümberistumistega ja tegelikult kui sa tahad ikkagi hea hinnaga lennupileteid, siis põraku seal võib olla vahel nii, et on pikemad ümberistumised. Ma sain ka endale nüüd toidu soojendatud. Me siin veedame oma aega. Vaatame telekat ja täna tuleb selline mõnus puhkepäev. Asjad said pakitud ja homme siis hommikul juba varakult minekut. Aga ma arvan, et nüüd on paras aeg lõpetada selle vlogiga. Järgmises ma juba näitan, kuhu me lähme, mis me tegema hakkame. Et jah, tšau selleks korraks.